Bismillahirrahmanirrahim. Balik lagi di MXVL25. Kali ini saya akan membahas mengenai knalpot racing. Kebetulan saya baru ganti knalpot modifan tipis-tipis, ganti knalpot Akrapovic. Nih ada sedikit video pemasangannya. Ya baru banget ganti. Terus setelah ganti banyak video viral knalpot dirusakin. Gimana menurut pendapat penonton-penonton YouTube ini? Silahkan tuangkan. Soalnya saya baru banget ganti. Terus rame soal ini knalpot. Okay lah, baiklah, itu silahkan ya, kolom komen aja. Kita membahas ini aja lah, modifikasi tipis-tipis motor ZX ini. Barusan habis motoran pagi-pagi, minggu pagi di Sukabumi, dan ternyata sepi karena cuacanya mendung. Oke, balik lagi jadi di modif tipis-tipis di motor ini. Yang pertama itu windshield. Saya ganti windshield yang long, yang smoke. Ini entahlah merek apa, lupa. Lumayan buat nahan angin. Bukan nahan angin sih, lebih ke pengen aja gitu punya windshield yang long. Habis itu modif-modif tipis fungsional kayak cover radiator pakai WR3, terus apa namanya, cover footstep ganti karbon. Setelah itu, oh ini yang paling signifikan itu knalpot dan body belakang saya ganti warna hitam. Jadi harusnya kan ZX hijau ini, body belakangnya hijau ya. Nah saya ganti warna hitam, kenapa? Biar beda aja. Gak ada faktor fungsionalnya, biar beda. Kemarin ganti-ganti cover itu cukup mudah. Kebanyakan body belakang itu bukan di baut ya, tapi di apa itu namanya, di pin, pakai pin. Jadi bisa dilakukan di rumah gitu. Terus saya beli juga single seat warna hitam, karena kalau pakai jok biasa itu jadi kurang keren gitu tukang belakangnya. Makanya saya ganti pakai single seat warna hitam. Karena kalau pakai single seat yang bawaan kan warna hijau ya, jadi apa, tumpang tindih itu warnanya, kurang asyoy. Ini video-video iseng-iseng aja lah, gabut. Selanjutnya, kedepannya video, bukan kedepannya ya, selanjut apa ya? Setelah ini, setelah pembahasan barusan knalpot dan modif-modif di video ini, sisanya itu hanya teman-teman hanya akan mendengar suara knalpot ya, dimulai dari sekarang ya. Yang mau keluar silahkan. Yang mau nikmatin suara Akra di ZX, monggo.